好的，开了。哎，你是哥做什么？也行，上那个那个白小黑那边还没查好那个路了。不管，这大哥，什么？对，我这大哥应该，那现在到了这个大，以前都是二十的，好穿的。给你个脸啊，把他我开了。哎，那脸你我开了，好的。Ja, das bin ich mit dem Mann. Ja. Ja. Hallo. Danke, Frau Wacke, von Tür, ja. Ja, alles klar. Alles klar, ne? Sehr gut. Nein, alles klar, okay. Hallo. Mehr? Ich hab sie draußen durch. Mehr klar. Ja, ja. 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 Það er ekki ekki, bóð ekki. Nei? Smá aldri. Þetta var ekki smá næs. Það var hérta hjá þér? Nei, ekki lengur. Og smá aldri. Einn upp út. Einn upp út, eða klára alls keiðinni. Hva? Lyfti hendur brug. Svo bara bæt svo á þetta eftir. Þetta er kæknir sko. Þetta er allt eins. Þú kann ekki aðra snúninga þarna. Það var aldrei. Já. Eitt, tveir og... Trá. Og einn er fótt. Já. Nei, vá, þessi tennirnar, hvernig þeir eru þið? Má ég sé á brosti. Já. Það er blóðið tennunum. Já. Nei, það gleyndist að setja kóla allt á þér. Hóna. Yeah!